Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah taalaye ummot ibáre khairu ummah hoiyóre lokob diyé. Khairu ummah, the best nation. Khairu ummar foriso diyé de, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Balair hukum gora, buraittú ruka. Ar uggwá ayator maze oinno ummotor foriso diyé de ki loi? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh. Hítarar bútore accíl de buraire hítara afosor maze mana goragori no goittó. Hítarar bútore buraittú ruka, mana gora yián no accíl. Toi yiánor zoriya tara ki óiye? Labi'sa ma kanu yaf'alun. Hítara goittó de ciz yián hén burai, yáni mana goragori no tákon. Toi ummot ibár ekkán tóile cán óiye de ki dawot don. Ehón dawot hone dibo de? Añárar ekkán akida asé de, ummot ibát maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam baade ar honikka masum nai. Tóile dawot don, talim don, yián zodi serf masum ókkolor ham óito, Allar Rosul baade ar honikkattú dawot diya no foittó. Hétolla kutahi, shortcomings, atikka golot buza, in bekkúnottú asé. Am, hás, bekkúnottú asé. Honikkar bútore golot nai, en hoibar nai. Yián óiye de añárar akida. Ehón aiyó dawot don. Dawot dibar usulor maze Allah taalaye foila tinnán usul uggwá ayator maze boyan goijjé. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, hikmotor sáñte dawot do. Wal mau'izatil hasanah, cúndor cúndor waz loiyóre. Ítarar loi zodi ela barabari gora foille, zare dawot dor, híba loiyóre, wajadilhum billati hiya ahsan. The best method loiyóre hóde tarar loi debate gora foille goro, barabari gora foille goro, but the best method loiyóre. Gail sul diya loi, tec era loi, tec mara loi, thatthai gora loiyóre no. Dawot doiyare hóde dai, zare dawot der ibare hóde mad'u. Yani the invited. Toi dawotor hodin usul ókkol asé. Dawotor usul asé de, daittú mad'ulla raham, doya, ador, izzot, ehteram tákon. Añí zodi dawot dir, dawot zare dir, mad'u, híbar ehteram, izzot, kodor zodi añí no gorile, muhabbot no gorile, íba honodin añár dawotor uore dilcaspi no rakíbo, interested no óibo íba. Bolke aró backlash óibo de, añí zodi híbare thatthai gori, híbare zodi mozak urai, híbare zodi tec erai, héttor maze aró hodin de asé, mosola dawotor zagar maze aró híba ulda zaibo goi. Tóile etolla yián óiye de ekkán dawotor usul. Arekkán dawotor usul asé de, zodi añára fordi dawot, zodi ekkán cóksi buraiye, ezzone gorédde burailla dawot dile híbare ezzoinna babe añárattú dawot diya foribo. Zodi ekkán burai somajor maze am ói giyé goi, héttor maze añárattú am bafe dawot diya foribo. Ar zodi añára sorof uggwá maincé ekkán burai gorér, duwá maincé ekkán burai gorér, diyan burai gorér, tóile hítarare añárattú personally, individually approach gora foribo. Yani, ítarar hañsé añárattú dawot loire hás bafe za foribo. Tóile am burailla am dawot, hás burailla hás dawot. Añára zodi hás buraiye, uggwá maincé ekkán burai gorédde, yiánore publicor maze aiyóre zodi dhoóñr goríyore, corom lafan gorí híbattú yiánore hoi, hétunor maze yián añára dawotor usulor bútore no tákir héndilla ói giyé. Yá ekkán ciz. Ar ekkán ciz asé de, ulama ókkol hoóde hín, sóhi, ín de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mirasdar ókkol. Tóile añára khaire ummotor member ókkol, yani members of the best nation. Tóile añára zodi the best nation, zominor uore the best nation ore añára represent gorí dóile, ítarar nomaindigi gorí dóile, añárattú hondilla ówa foribo, ar añára zara dawot dir, hítara Rosul sallallahu alaihi wasallamor mirasdar ókkol en hoódde óile, añára zodi Rosul sallallahu alaihi wasallamor nomaindegi gorí dóile, héttar maze añárattú hondilla ówa foribo. Añára zodi zendilla endilla Islamor marketing gorí dóile, añára iba hárai no fariyum, hábai no fariyum somajor maze. Tóile añárattú yián saá foribó de, añára hon Islamor marketing gorí de, maincóre hábaibolla saidde. Ehón duniyair maze Islamottú maincóre dure goríbolla, yá bade am bafe dinottú dure gorí bedini banaibólla, boddini banaibólla, dhoilla bodhoilla NGOs ókkol, manúic ókkol, engori sai táikke de yá. Sorof endilla ekkán mouka fele, yíanottú asé mouka hásil goríyore, ar ekkán dhoóñr nuksani goríbolla. Din manoiya ókkolore, hás gorí hér bútore Islam manoiya ókkolore nuksani aníbolla. Toi ulama ókkol hétolla somajor beci aham hissa. Añí húde nize añár wujudor maze añí añáre tuwai faide sorof ulama ókkolor, Allah bade ulama ókkolor fozol korom loiyore, zará tuwai fonna foijji, zarár muúntu añí añçu zur gorí boiyore, ítarattú elóm hásil goijji, ítarar hátire tóile ítarar meherbani aró beci dhoóñr. Añára kolma lob faiyí, añára iman lob faiyí, añára Allar kitab ki sinní, Rosul honnúa sinní, iín sinní de sorof ulama ókkolor hátire. Hétolla ulama ókkol añárar decór maze alhamdulillah beci ulama ókkol asé, beci dhoóñr dhoóñr ulama ókkol asé, beci buzé de ulama ókkol asé, héndilla kuhúati otode, hom buzé de héndilla dhoilla bodhoilla dorja bodorja ulama ókkol asé. Ar hás gorí manúic zetará dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, subhanallah, public scene or maze no aiyé waz dua goríbolla. Tóile añárar decór maze zettót waz dua gorá ekkán feca boni giyé goi, tóile waz dua ubáiye goré de zar beci gola cúndor, thani zane, maincóre buzdi zane, yatoba maincór loi de asé, añcai, maincóre mockari añcai zane, fonditai zane, something héndilla hodún ciz ói giyé goi, zin asól dhoóñr dhoóñr muhaddes sáb ókkol, mufti sáb ókkol, ítara publicly am bafe cehera dehá no de. Toi yián ekkán afsusor ciz. Tóile ulama ókkolor fozilot beci usol ítarar de asé, fozol ítarar meherbani añárar uore beci dhoóñr. Hétolla ulama ókkol eddur aham de tolla zodi am maincór nozorottú ulama ókkolor izzot, kodor, iín zodi geri zagói, tóile yián ummot íbar tonozzuler alamot. Hétolla ulama háisiyote ulama ókkolottú yó yián rakí zana foribó de, keéngorí ore am maincór nozoror maze añára de asé geri no zaiyum boi, ciz yiánore sombalonor zimmadari ódde ulama ókkolor. Ítarattú ulama ókkolore am maincóttu lage de. Yián mani en no de ki hítarattú añáre lager, añáttu de ítarare no lager, añí ze mone hoó en gorim, hé no, no. Hítarare lager de, e laga yiánor maze añí hazot aiya, yián óilde añár zimmadari. Accá, tóu, yar bútore ekkán mosola óiye, onora bekkúne hoi faro. Toi añí hono eçé honikkáre sóiyi na sóiyir fáisala funaibálla aiccí de no. Sirf añí ekkán hodún ciz añár rai zahér goríyum, ar de asé eçé hodún ahoiya hotá táa giyé goi dini saidottí, tóile hotá hínor uore kessú añí nozor dhalaibálla hét iyór maze aiccí de aijja, onora muúntu aiccí de. Ere yar bútore ekkán mosola óiye de héçe, foila duwa báiye hodún burai goijjé, gan gaiyé, music ore promote goijjé. Tóile music de haram, yíanor honó cók nai Islamor maze. Há, ganor maze zodi bana gan, music sára, zodi fahesh hotá, zodi behayayi, ere beimanir hotá no táke, héttor maze ene gan, yáni gai fare. Kintu music no táka foribó, music bilkul haram. Ganor maze zodi hóraf hotá no táke, tóile héttor maze gan gai fare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze yó, ódode tarif, Rosulullah sallamor naat gaiyé, oinno dhoilla bodhoilla cér gaiyé de hín sabet asé. Yó ekkán ciz. Ar uggwá báiye rastar maze yó fon loiyóre foto maijjé hoór. Toi, tóile din yián burai. Music promote gorón yiáno burai. Ehón iín óiye de hodún individual mosola ókkol. Ítarare dawot dile añárattú ódode fordi babe, yáni telifón gorí, "O bái, e hamman gom noó," hoiyóre uggwá hékmotor sáñte mau'izatul hasana, yáni bála waz loiyóre, cúndoijja waz loiyóre, cúndoijja lofzo loiyóre, añárattú de asé, añí itam bóliyóre dawot ditam ítarare. Cúndoijja word loiyóre. Ar hékmotor sáñte. Yá eçé ezzone dawot dile híbare uitará gail dir. Kiyólla ibár hotáre uitaráttu gom no lage. Endilla gorí hoiyé de dóro, hóde uitar tension, uitar, nauzubillah, wazor maze ar zonor private part ore description don yián golot. Private part ore. Zodi añí en hoi, tor itar insiyon, tor batok siñça siñça, en hoile héttor maze yián añí híbar personal ore attack goijjí, híbar ekkán personal privacy re añí publicly boyan goijjí, héndilla ói giyé goi. Tóile héttor maze añí zodi endilla gorí de óile, yián añí golot goijjí. Yó ekkán. Toi arekkán asé deki, Añí hodin wazor maze hotá hoile, añáttu saá foribó de community standard hodin. Ehón Facebook or maze ekkán video dile, héçe hodin community standard asé. Uggwá zodi news channel or maze gele, héçe ekkán honikkaye hóraf hotá hoile, bodmaica hotá hoile, yíanore hítara mute gorí de, yíanor maze noile ar uggwá tone diyore hotá yían buzá no za fán gorí de. Video uggwá zodi añára YouTube or maze upload gorí di, hítara fusár loi, tui iín balek fuaindólla dodde né nabalek fuaindólla dodde, nabalek maincólla dodde. Kiyólla inor hoóde community standard hodún asé. Te añí ekkán hotá hoiyum wazor maze, hotá hoile añár hotágan bafor muúntu fuaye fúnibo, bafor muúntu zerfuaye fúnibo, zerfuar muúntu bafe fúnibo. Añár hotágan zodi publicly añí héndilla ekkán hotá hoódde óile, ar ekzonor hóoror tolor hotá, tóile se ziyán community standard loiyóre ónne. Ekkán óiye de ki ar ekzonor personal hotá, ar ekzonor zati, ekkán sotoror hissar, hóoror tolor hissare añí boyan gorír, ítar yián endilla endilla hoiyóre berate deháiyore ki ekkán. Ar ekkán óiye de ki añí endilla ekkán hotá hoóidde ziyán añárattu family maze ekzonor muúntu ekzone, bafor muúntu fuaye, fuar muúntu giyaye zodi añí añár ar ekzonor fasár hotá hoói, héttar maze tóile yián ekkán community standard ó noór. Toi inore Facebook e foijjonto ehón etebar gore, community standard e hoiyóre, endilla giyar maze, YouTube or maze, social media te, ene media maze, honikka ekkán F word iba hoile, F di baade ar sairgwá horof olla ítara star, star, star hoiyóre de. Tóile héttar maze yiánore zodi añára háire ummotor bútore añára sizi yiánore zodi toskara goríbar somot maze, añára zodi ar ekzonor zati mamala ódde yiánore, ar ekzonor beci personal ói zargói de zati mosolare añára ma bafe boyan gorí de yiánore zodi añára etebar no gorí, yiánottu backlash aró dhoóñr ói aibó. Hétolla, yián de asé, dóro ya soya, uggwá bái, añí dekí de háilla uggwá video maze, bái maf sai félaiye. Ken, ó bái, añí zodi tuáñrar beyadobi gorí táki de óile, añáre maf gorí diyo, hoi bái maf sai félaiye. Ehón ar ek dhákottu híbare fuain hínore ze rasta rasta burai goijje, gana banaiyore, music banaiyore, publish goijje, tóile ze hín goijje, hítara Allattú maf saile, "Ya Allah, añáre maf gorí diyo," hoile, Allah ítarare maf gorí dibo, kiyólla ítarar personal, ítara nizore nize goijje de burai, ar ekzonor hók mari no gore, ar ekzonor izzot, ird, ar ekzonor irdore tara expose no gore, ar ekzonor beizzoti no gore, personal ar uggwá maincór beizzoti no. Lekin añára zodi hítarare waz goríbolla hoiyóre, hítarar hodún beizzoti goríle, héttar maze manúic hínottú zetún foijjonto añára maf no sai, hétun foijjonto hukukul ebad hín añárar bútore tái zaibó goi. Tóile yá báiye maf sai félaiye publicly, tóile, lekin ehón hí báiye maf gorí dile, hítarar ze tara bonnai, mani giya gorí deháiye personal or uore attack goijje, tóile hítarar zetún maf ítarattú no sai, hétun foijjonto yián hukukul ebad tái zaibó goi. Tóile añárattu public or maze ar uggwá maincóre dawot dibar somot maze iín etebar gora foribó. Toi yó ekkán ar burai, héndilla burai zodi publicly ó, dóro hédin nai dekí de, ora bol kélar maze maiyafua duare nizaiyore, házar házar maincé bol kélarre opening gorer de falla camp or maze, maiyafua dua nizai, midiling tidiling baiyore de asé giya gorer, harmoni tarmoni baiyore. Tóile iín hodún héndilla public burai or, héndilla NGOs hodún na, dhoila boda NGOs ókkole odode gan goi ókkol nize gan gabar. Iínore zodi endilla am babe hodún burai sare gile goi, am babe waz nosiyot goron zoruri. Ken, ó báiyain, iín mana, iínor zoriya manúic, añárar shabab ókkol, youth ókkol hóraf ói zar goi. En hoiyore uggwá bil mau'izatil hasana, yani gomla de waz loiyore. Gomla de waz loiyore waz goron. Ar te hétolla añárattú yó endilla gorí ar waz no goron sáde zene manúic ar hodúnottu zodi añí ar uggwá maincór gar bútoror hotare zodi public or maze aniyore hoi hítar yián endilla, tóile añára manúic ínottu kiyór aca goittám? Beci gom hoiyó ze hobo niki? Tóile ín hodún mamuli manúic zara aijja hono beci public figure no, aijja hono dhoóñr dhoóñr cóksiyat no, dhoóñr dhoóñr hono hasti ókkol no, ín hodún mamuli manúic, rasta rasta hodún cótani goredde, e fuain ókkol. Tóile manúic ínottu añára hondilla gorí ore tara abbar añárare backlash goríbo de, yián añára aca goittám zodi añára hítarare zodi endilla gorí ore describe gorí. Yó ekkán. Toi etolla añárattú yián saá foribó de, ulama ókkolore keéngorí maincé ehteram goríbo de, hono añár fiyalor zoriya hítara beehterami gore de híyan hono añí create gorí né yián saá foribó. Ulama ókkolor beizzoti gore de yián beci hótornak sis yián. Zetará yián hoór ói, heirs of the prophet, yáni nobir mirasdar ókkol, ítarare ehteram hámaha gorá fore, gorónnan wajib. Ítarare zodi añára gustaki, biyadobi gorí, yián biyadobi zaite zaite eddúr foijjonto zaigói fare de, ekkuare kuferor heddúr foijjonto zaigói fare. Héndilla possibility asé, yián ziyánor maze yián heddúr hótornak ciz. Lekin hotá óiye de, eçe mosala hottú uçí aiyér, añára ciz yiánoré analyze no gorí zodi dhoóñr dhoóñr mojlis gorí. Arekkán ciz asé de, añára mojlis gorí óre ekkán cizoré añára rukíbolla sair. Añára mojlis goijjí de yián hon endilla ónne, añí uggúa maincé biri háiye, biri cúñça, birir les yián zodi nifaibolla, añár sodor cán fanir gari matai, fire fighter mataile, añáttu yián ki birir lesor kabiliyot, naki fire fighter e macallah itarar oinno fai zane fua foribo de. Zodi añáttu uggúa mucá maribolla añí zodi uggúa mizail mari, tóile ya tarif, mucár tarif óibo de naki mizailor tarif óibo de? Ó mai, ibá enkén gom mizail en hoiyóre. Tóile ar dawot, in añára zettót maze dawot di, añárattu jahador context óile, dawotor usulubor maze asé de, zodi jahador context, lorair context óiye, ducmon loi maramari, hétte añára maincóttu gar keñc ói zagói fán gorí hotá hoiyum. Lekin zeéñtte añára uggúa maincóre nosiyot gorí, uggúa am manúic, uggúa rasta gáçat asé, duraduri gorí de, uggúa am manúic, uggúa public maincóre zodi ene simple zodi hoó, uggúa izzotdar uggúa ulama aníyore muúntu, "Ó futáin, ó báiyain, tuáñra ín ki gorór, ín de golot ham." Tóile eén hoilé, alhamdulillah, e koumor am manúic ziín asé añáráttu, híin endilla noó de, aijjó honikka dawot kobul nogoré de, héen noó. Bekkúne hotá fúne, alhamdulillah. Aijjó añáráttu koumor bútore yián asé de, e zati íbaye ulama mane. Tíyaiyóre ulama ókkolore de asé, feñse de héndilla manúic aijjó e ummotor bútore noó uçé. Toi lekin ehón dhoilla bodhoilla fitnat uçédde thaimor maze añára zodi añára hékmot loiyóre dawot di nozanile, héttar maze maincóttu aró dil hóraf ói zaibogói. Maincóttu de asé, eén foijjonto din, ya onora dehódde noni, hodó manúic din sáriyoré oinno zagat giyégói. Kiyólla añára manúicoré soboror tolkin di nozarir, maincóre talim hom, añárattu zeddúr diya foré eddúr diya noór. Hétolla manúic de asé, ikká din sári zargói, ikká zargói. Yá bade añí arekkán dekí de, hodún manúic de asé, Yuruf Turuf, ikká Amerika Tamerika zaiwa. Hére uggúa maincé nasir. Nasile motor íba yá moloir bonnai gorá cúru de, hodún añáráre moloi ókkole goittó noó de. Ar uggúa maiyafua óre de asé, sport or maze join óiye. Tarfore híba yá héne ere hotá hoibar sót añárar hodé samajor maze añárar hodé inor giyan ó de, ejazot no de samajor maze. Yar hon maincé burai goríbolla moloir ejazotolla boi accíl de. Zattú mone hoó yián goijjé de noó. Toi moloi ziíne tuáñrare nasito no dehór, moloi ziíne tuáñrare mana goijjé diri, moloittú nasito no dibar héen de honó ki no accíl, power yián de no accíl, power ekzonottú accíl de, hókumotottú accíl de na. Moloi ókkole hoiyé de ki yián de hóraf. Toi moloi ín de yaiyo asé. Toi zará western maze zaiyóre nasile, ki, ene moloir bonnai goré, añárar hodé samaje nasito no de, añárar samajor maze yiánore aib buzé, yó to aib buzé, yó to gorór. Toi etolla Allah ye, en zagar maze nigiyói de zeçé ar zindigi bór moloi uçé na só. Zindigi bór Amerikar maze zai, añára óre giyí, óre giyí. Zindigi bór ere ar uggúa manúic, yián añára dua gorí de bái, uggúa manúic mana goré, yián añárar bútore asé aijjó. Muúntu zaiyóre endilla ói zaibo de, uggúa mana goré, yián foijjonto no tákibo. Toi hétolla, yiánore de asé hóraf no buijjó, uggúa maincé mana gorí de yiánore. Há, manar ekkán goríyore uggúa torika maik gorón, yián ekkán beci dhoóñr hotá, torika maik gorón, hétolla Allar nobiye añáráre de asé torika cíkaiyé, añára de asé kháir ummotor membar ókkol, the best nation or membar ókkol, añára ze ulama ókkol asé, añára ede represent gorí de khairul basharore. Yáni the best human on earth ore. Hétolla añárattú dawot doiyattú yó, zar tará ene am manúic asé, itarattú yó, cíz yiánore Allah añáráre ze lokob fán diyé, lokobore etebar gorí dawot don sa, ar ze tará añára am manúic asé, itarattú añárattú solon sa, den gorí añára zene kháir ummotor membar ókkol de yián. Toi arekkán cíz asé de, dawotor uslubor maze, izalatu shar bishar, yáni yián no gorón sa, buraire burai di no rukón sa. Uggúa maincé burai gorér, añí de asé íbare gail diyóre rukíle, hétto maincé yián ar no óibo burai yián, yáni córaf foijjé, ere bazur maze yián ar añí pecab loi di fanaille ói giyé goi. Yá, hodún bái ende moloi sáf ókkolore gail diyé, moloi sáfore gail diyé, moloi sáf ze goijjé taré gail diyé deri, am báfe ki moloi samajore gail diyé né, ze goijjé taré gail diyé deri, ze hítarare beizzoti goijjé tarare gail diyé. Háitto ki yián golot, yián gom hoiddé no, yián golot. Lekin ehón moloi sáfore Difens gorar maze ar hodún maincé hoó de moloi sáb ókkole, hé bolotor fua bolot, hé gada goru, ítare de bere gura, gada, bolot, kuñir hoite hoite kuare ítare zu banai de félaiye, yani siriyahana banai de félaiye, 30 rum banai de félaiye, kuare íte gura, zedún januar asé bekkún ói giyé goi. Yián dawotor uslub niki? Yani añáttu zodi moloi uggware ador laile, moloi híballa zodi añí fua ibare zodi ki gorí dóile, moloi ibar hátere arekkán aró dhoóñr gail di dóile, hoite hoite enodda hoide, hoóde iba tor boin zamai niki, iba tor mar zamai niki, ebbere ma de boin udda luwa di félaiye. Kiyólla moloir adoror maze ubaye gail di di. Toi ciz yián asé golot. Ekkán ciz. Ar añára ciz yiánolla bóliyoré, ze hísab goríyoré dhoóñr ekkuwa mojlis goijjí, eçé yián loi giyé de añára manúic ziíne burai goijjé, hítararé híro banai diye fán ói giyé goi. Kiyólla tuñí am di yani mucá maribólla zodi tuñí mizail ano, éttar maze mucár kabiliyot yián, mizailor kabiliyot no. E añára uggwá maincé hoilé furai zaito de, uggwá alem báiye zodi tiyai, ó báiye yián no goijjó, yián golot ór, añárattu de asé alem ulama ókkolor nakodori ór, ciz yián tuáñra eilla gorí no goijjó yián hoilé, uggwá norom alfaz loi hoilé, ya, endi loi giyé de, uggwá feñza fezir maze giyé goi, uggwá de asé zita zitir maze giyé goi. Uitara aró zit bara zar, itarar torfottu hodune gail der, uitarar torfottu hodune gail der. Kac hono ekkán zodi ere Allar nobir torika maek kessú. Yani dawot diya iyót Allar nobir torika maek nor, uitara de asé yiánor juwab didde, híyano Allar nobir torika maek nor. Ó báiye, añára khairu umma. Añára the best nation on earth, ar añára the best human on earth or ummot. Añárattu yián hámica kiyal raká foribó. Toi ar añára waz nosiyot gorí de here, hodin general hotár maze añárattu tone, zettar maze añára waz gorí, héçe wazor tone ó asé, tone inore añárattu kiyal raká foribó. Toi añára zodi ene am bafe hotá hoi de héçe, yani hé durin gorí jozbar sáte kuare, thaik thaik, tambu tambu lorofán gorí ore hotá hoi de óile, yián hotá hottór, ei, uggwá duwa fuaye ekkán de asé rasta rasta burai goijjé, in tinor mosolar maze añára. Héngori ulama zoma ói, 1000 foijjonto manúic zoma ói, thaik bandi, héngori hoó fore de yián no. Toi ehón onora báiyain zara hás gorí añárar ulama murubbi ókkol asó, óit fare onora, onorare buzáite hodún maincé golot buzáiye cissanore. Kiyólla zetará beci añárar bútore dhoóñr dhoóñr muhaddes sáb ókkol, mufti sáb ókkol asé, itará hon aijja social media loi re eddúr taallukat ola no. Toi Facebook or maze ki lekér, no lekér, inor babote hono taráttu bor beci kessú zana nai. Toi ehón eçé endilla ói giyé de manúic bekkún, ki añárar alem hozorot ókkol itará endilla gorí ore mamela yiánore eddúr tahwil, sorry, en dhoóñr gorí ká félar. Ekkán cóñço cizore etó dhoóñr gorí ká félar. Bekkúnottu endilla hodún sowalat, eshkalat matár maze foida óiye. Óit fare onora cizin no fúnor. Lekin añí social media loi táki hísafe hone ki hoó sair. Kiyólla ehón añárar bútore zetará intellectuals, foraguna manúic asé, zetará mastor báiyain asé, English tinglish zane de báiyain asé, oinno zuban zane de báiyain asé, zará lekáleki gorí zane, intellectuals ókkol, yani fikirmon manúic asé, itarattu dinor malumat hom óileyo, lekin common sense asé. Yani honnán ciz hottór gorí gorá forer, hondilla gorí gorá forer, iín hodún bekkúnor za gura fuain, dhoóñr fuaindor matár maze aiyér de ciz. Yani duniya ehón agor dóil baindá farar bútore fara hén nai. Yián ekkán global village asé, zibare globalization buli hoó. Yani gura duniyai. Añí uggwá héramor imame ki hoór, e sátor bútore fúnir. Uggwá duniyair sobse dhoóñr politician e ki hoór, ehónor bútore fúnir. Honnán maze dhoóñr ekkán gundagiri ór, inor, in yani ekkán accír bútore añára de asé, within a second, 2-3 minutes duniyar maze yián ezonor ezon añára lot fai de tolla global village ibar maze añára duniya yián loi taalluk nai de. Tóile ehón añára e mosola ziyán óiye, yiánor bútore, yiánor babote añárar hodún odode dece bidece asé de foraguna manúic ókkol, ine hondilla gorí sar hoódde yián, this is very important. Añárattú, añára zará ulama báiyain asé, itará yó zetará ene am manúic asé, itarattú yó yián sa foribó de, mamela ekkán óile duniya yiánore keéngorí sar ehón. Ehón añára, uggwá báiye gan gaiyé, gan gaiyé buli ibare en hoó foribó niki añárattú, hóde, engorí hodún loi zagói diya suk bandiyóre, yani kidnapping tidnapping héndilla mean goijjé de héndilla buza zara. Añí hoi no fari báiye ki mean goijjé ze hoiyé de, lekin hóde héndilla gorí hodún loi zagói dibo asé gorí, ekkuare héndilla. Tóile maincé yiánottú kotolor humki héndilla buzé, nauzubillah, nauzubillah. Yián zodi am bafe lofzottu buzá de, lekin manúic ubaye ki mean goijjé yián añí ehóno beci no zani. Tóile ehón yá añára uggwá báiye zodi gan gai, tóile manúic ubare simply dhaiyóre telifon gorí yá ezonor, tu ezonor lot fa beci asan. Ó bái, e ciz no goijjó, hoile furai giyé goi yá. Yani, Ekbar hoiyé no óiyo, duibar hoiyé, tinbar hoiyé, huát táko bazi, huát táko. Híba honódin firi aibó, iín añára hoiyé de mumin bonda ókkol, iínottú bekkúnottú ódode becar hom Allar dhor asé. Toi hétolla ekbar no, duibar no, lekin híinore pablikot aníyore endilla gorí hoón, yátoba endilla gorí hoón, loi zagói duwa, kemor maze aní héndilla gorí foilla goríyum. Yáni, yá onora yián no buzódde, manúic añárar iínore, añárar ham ókkolore maincé sai táikke oinno koume, yá bade oinno intellectuals ókkol, oinno dhakor NGOs ókkol, endilla dhor dhor missionaries ókkol, iíne sai táikke, háilla bina ze gan gaiyé híbare, zodi ehón íbare oinno decor maze resettlement goráiyore giya dibo yá, zindigi bór Islamor hélaf gan gaa faibo. Resettlement diyore kiyólla, ibá uggwá artist, hoiyore, ibá uggwá artist, artist ibare, ibar giyanor zoriya, giya ókkole dóñk diye, hítarar bútore extremist ókkole ibare dóñk diye, hétolla, ibare de asé, resettlement diyore, zindigi bór Islamor gan gaa faibo. Héndilla beci duniyar maze mosola ókkol asé. Añára zodi wrong doers ókkol loiyore, yáni honikka burai gore dile, burai gore loi zodi añára hékmotor sáte añára deal gori no zane dile, híbare loiyore uitara Islamor hélaf gula bana de héndilla beci asé. Allah taala yián no gorouk, añí bekkúnolla añárar báiyain, híin añárar báiyain, híin imandar ókkol, hítaralla muhábbot asé de, híin añárattu dawot diya forer de, hítarare añárattu lalsi lager de no né, atikka hono golor rastat zaibo ni, dhor rastat zaibo ni, ítara hono atikka nauzubillah jahannamot zaibo ni, yián báfir de hétolla no né, añárattu ítarare dawot diya forer de, yián óilde, ó báiyain bekkúnolla, yián ehteram, hétolla zara héndilla publicly hodún burai personally goror, yáni nize ezzon no goror, lekin publicly goror, gunare, ó báiyain, gunare zodi onora nize goilleyo, yáni nize guna no goron sa, lekin guna zeddúr goriba goró, zodi Allaye maf saile maf di fele, ar gunar maze arekzonore goba no banaiyo. Gunar maze arekzonore goba no banaiyo. Ar añára zara dawot dir, añárattu yián saá foribó de, añárattu situation saá foribó, añára word, añára hondilla word loi dawot dir yián saá foribó. Añí dawot dir de yián uggwá duniyar maze ehón soler de contemporary ar de relevant ciz yián onne, añí dawot dir de yián hé torika maik onne. Toi héndilla areggwá dawotor maze, areggwá maincór wazor maze añí fúndilam, óde rasta rasta dum fiça becer, hítara nize dum fiça ókkol. Iín waz óil niki héndilla? Ó bái, Allar nobir hádis asé de, "ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا." Allar nobi bóle beháiya no accíl, beháiya hotábattára no hoitó, beháiya ham no goittó. Tóile añára waz nosiyotor maze zodi beháiya hotá hoi, hórot tolo hotá hoi, héttar maze añára Islam ibáre market hábai no fariyum. Toi Allah taala ida asé bekkúnore sóhi buz douk, bekkúnore hedayetor uore rakók. Ar añárar de asé hás gorí añáre yó maf gorí douk, añí yó honikkáre gom hórafor hono faisala dibolla aiccí de no. Ere hodún in general hotá bekkúnore de asé yad gorai don. Yián añárar zimmadari. Ze zane, "بلغوا عني ولو آية." Allar nobiye hoiyé de, sallallahu alaihi wasallam, "بلغوا عني ولو آية." Tuáñra zodi ek ayat óileyo hámaha foóñsai do. Yáni ekkán cóñçottu cóñço hotá óileyo, yián manúicoré foóñsai don, yián de asé bekkúnor zimmadari. وما علينا إلا البلاغ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.